Lamsogo haino teisa ani YouTube channel o. Tabuk khe bazar o thanglai tongo chwng, tongo kisa wak bahan rok arok painani hinwi. ATM o sokphaijak swkang rang kari nagana ATM. Rang kari twi bo ATM o. Tabuk khe ang GB o phailaijak, ayang bo ATM o rang kwrwi wngwi GB o se tabuk rang karina phailai, oro khe rang de tongno kwrwi sai maya ta sai mano. Sara kogwi tongbai kha. Omo hai khumsa rang naithokjak mani, paina muchung mani, bwswk sido omo bo. Naithok. Omo hai naithok da nala, hai sinari tongo omo hai. Omo hai nang waisa swngrang mani chikon sa, 150 sanjak. Tabuk khe sini ang dogano sokphai tong sukani kaisa cold drink nung thangna Frooti. Frooti na kha? Ha? 10 taka. 10 taka jar na kha kaisa. Nogo sopaikha, bazar o thangma do, mangso paina hinwi thanglaima ta. Khe puila khe ATM thangkha, rang kwrwi wngwi ayang GB o ma thangkha, GB o thangwi se rang kari bo sung khe kari phirok twi hinwi, painani hinwi naimani. Twlai tongo se, astok mane kotor ta kwthwi mama, hwnkhe tai se tangwi sini naima phai kepe kepe hai hwnkhe ba tubuliya ta. Belai khe jempla no hwnkhe twlangya nogo kwlang thangnai mwnai bai bono hwnkhe tamni hwnkhe tak to bador mas ya diba hwnkhe para o swi bang sugwi tongo na. Hwnkhe bo hwnkhe to gada hwnkhe ba walna ringya hwnkhe bono nukha hwnkhe no gana gini swi rok kwbangma kuthum phailai bono warna bagwi. Hwnkhe atingke twlangliya bono haino se waisa thangphuru wari rohorjak khunju sichigwi. Tai tamo charger da khai ni perfume rok khe daliya? Ni makeup ni manwi rok khe daliya? Bo hwnkhe tukui himkha nogo no, ama bai ang khe tukuliya, eng thangkhe nok rok akorok phari pai se tukunai. Para thangna ase perfume rok sana nangliya. Ang lai tukuya se thana naio. Tama? Tukuya phan bahai motom tong sai tong. Nang se tukujak phan mwnam tong. Ano bagwi manwi rok ready khai pai baikha, twi bottle bahai ma twlangkha twi, hwnkhe bati rok haino piyaj moso rok alu rok omo hai ta, o bag o hwnkhe ri rok. Khe tabuk ongkhorlai sinai satung bo mar kheno tungjak. Tabuk hwnkhe chwng Chompoknagar bazar sokphaikha, o jaga o se hati khai thanglainani, hati rok khlaijaknai tongkha, hwnkhe ba mungsa mungnwi hwnkhe ba oro no khlai thangsinai ta chwng. Norom ni jani, norom. Norom na kaki katla dikto. O borok bo tonjakma ba. 180. 180. O thok bwswk ba? Teng. Oro phatwi phalnai se biyang thangkha ba? Oro twlang mankha bole phatwi. Biyang thangkha ba dokan malik. Bwtwi moso nana ba? Tei yokno. Swi nai gana. Kahama kahama ang suka thaisu se kiting te kiting te. Abole ingrak. Oh, I think that not. Hati rok khlai paibaikha, tabuk hwnkhe chwng thangsinani, bo hwnkhe eko gari tubui nasing tongpaikha. Tabuk chwng Jirania block chomni tisa taisa thangphinai. Abo. Aya, o yang abo kaisa alada khai kiting khai khaijak ya diba? 2 hours later. Nogo sok phaiwi lengkha. Tamni hwnkhe nok poriskar khlai laimani. Para sok phaikha kheno swkang nok poriskar se khlai ma paio tamni hwnkhe. Sinjo bai toke mar kheno kwbang chini o nok kwcham nogo do. Amske sin oko toke bikhi kuplung sinjo hwnkhe ba boron jen kuwai tubu bai hai nok kuplung kuwai bukur ta kuwai bukur. Hwnkhe abono poriskar khai baikha, hwnkhe phalai bai nok rok suklai baikha, nok rok suklai baikha hwnkhe no tabuk hwnkhe tukui musi pai baikha. Sal tong sini no mami rok songwi pai sinani tamni hwnkhe para current rok phan thangman bwla hwnkhe hor rok hwnkhe songnani bejar wngya diba hwnkhe. Kasing mosla bwlai takhoro. Bwkha bwskwi mui songwi chaphuru rwi chana bagwi ama kholwi rwphaimani. O kaitham no chini nok uklogo kwrwi. Phare, nwngbo ma khwikha hwnkhe ba? Kwnwi no phat phat songlaiyano. Nwng jugarwi simi rwphaidi mosla rok ano. Chini nok khwla norokno phunugwi nana ani mar kheno bolong khajak. O bwskango tei bolong kwbangma ama hogwi rwbaikha twrwk twrwk. Hwnkhe chini pukhri pura twi kosom, saka o khe elangsa kupulung. Ang mamui songthani o bo hwnkhe help khai tongo, bo hwnkhe ano sudo mosla ni bagwi ready khai rwna piyaj, hasing, risum rok tak songnani. Do nwng aswk jengkhe o piyaj bai moso kwthang, moso no rai rwsidi o abikhe o songnani. Gandi hinkhe suklai liya, tamni hwnkhe gandi suklai kha hwnkhe doi rani ya jat hinkhe ba fan kwrwini bagwi. Yang ang khe a baja ser tongo, karai sitra sitra hinwi ta hinbaidi kosom no bo khunju kaisa kwrwi do karai ni. A baja sermani mar khe thok kutung rwchar yak yogwi tongbaikha. Current thangwi lemchati no haikhe khasiwi se songwi ma tongsu, tangno phaibo current bo. Hwnkhe mamui songwi mai kwtai. Mamui songwi pai baikha, mamui songwi pai ani bwkhanai khe kisi kwtak ma rani, bwkhanai kisi no khachuk khachuk bai mamui ma songkhala. Eba bwkhanai ranliya ta, tak se fan tola khe pran tongo. Mui songwi pai baikha hwnkhe no, a bikhi simi songwi pai baikha hwnkhe no, mai mung kha hwnkhe no. Bono mai chari ma rwkha, amswk ma khuijak kha bo. Mai munya khude, mai munya khude, ati mama. Kharma chingya ja ma khuijak. Sung nai kha tak se bono mai chari rwi se siring siring khe tong sio. Chwrai rok bai baksa wngkha.